esta otra ocasión nos acaba de llegar aquí un trabajo, una Nissan, literalmente en este carro, de ahí por ese agujero está liqueando. El cliente lo trajo porque trae muchos liqueos literalmente y nos sorprendimos cuando lo subimos. Miramos que tenía muchas soldaduras. Si te fijas aquí en esta, estaba muy mal soldado, literalmente era muy grande esa bola de soldadura. Y lo peor que aún les quedó liqueando. Aquí si te fijas, ni un dedo tiene de separación entre chasis y el catalizador que tiene ahí. Le pusieron también todavía abrazaderas para sujetar el cover que va a la parte de arriba, y también la soldadura que está aquí está muy porosa, está muy fea, literalmente tiene muchos liqueos. Y aquí para tratar de repararlo le pusieron una crema o una pasta, que yo sé cuál es esa pasta que venden, y también esto está muy levantado de este lado. Y te fijas que está muy pegando para este lado, ni medio dedo tengo ahí, tengo como, como un medio dedo. Y arriba también está muy levantado. Aquí le pusieron un flexible largo, y bueno, el cliente parece que lo amarró ahí con un cable, porque tampoco ni siquiera está soldado ahí, tiene poquita pasta, y ahí se les olvidó poner el gancho que va de la parte de arriba, tampoco lo instalaron. Y aquí si te miras en el mofle también está muy pegado al amortiguador. Y bueno, eso no es todo. Aquí en la primera parte de atrás está más feo, porque aquí les dañaron la pintura y les dañaron la parte del defender porque lo dejaron muy abajo, se cayó. Entonces vino con nosotros, parece que el cliente nos dijo que la acaba de comprar, y pues bueno, obviamente viene de California, y bueno, llegó aquí a Texas. Nosotros vamos a tratar de repararlo, y también agradecemos también a esas personas que hacen esos trabajos, porque sí, así también nos dan un poquito de más trabajo para nosotros. Pero el contenido de este video es para que ustedes se den cuenta que literalmente estos trabajos, tengan mucho cuidado a quien se los llevan. Mira, aquí quitamos ya la parte para examinar bien la soldadura, y créeme que es un mugrero, literalmente está muy feo. Aquí en este caso sí vamos a reusar el flexible que tenía, porque se mira todavía en buen estado el flexible. Y también el ángulo de 90 grados como ese que está ahí, mira. Y el gancho, vamos a usar el gancho, el tubo y el flexible, para que ahí se ahorre un poquito más de dinero. Aquí también lo que vamos a hacer es que el cliente nos trajo un catalizador como ese. Él ya lo traía, ya lo había comprado, que era el segundo catalizador o el catalizador secundario, y nosotros lo vamos a traerlo también. Pero si te fijas que en la parte de enfrente tenía una conexión que era como de 3 tornillos, aquí nosotros le vamos a poner una que es de 2 tornillos, para no eliminarla, sino que también todavía tenga una conexión. Así el día de mañana o a futuro quieren quitar de ahí, solamente aflojan los tornillos y ya. Ahora yo ya le hice el tubo al otro catalizador, ¿verdad? Y ya se lo fabriqué muy bien con la máquina de hidráulica que tenemos ahí para doblar tubos, y ya también le pusimos la conexión. Aquí solamente estamos soldando ya para que no haya ningún liqueo. Mira, aquí es como te enseño. La soldadura debe de quedar limpia, lo más limpia que se pueda, y bueno, y sin liqueos. Aquí nosotros lo que hacemos es corroboramos que todo quede bien. Ahí ya lo instalamos, y ahora vamos a conectar del catalizador secundario, vamos a conectarnos al flexible. De aquí nosotros ya le medimos, le cortamos, y ya lo tratamos de poner todo muy bien. Mira, aquí si te fijas ya lo instalamos y ya está quedando muy bien por la parte de arriba. También le soldamos por los dos lados para que nos quede muy bien. Tratamos de usar las dos manos, porque lo bueno que tenemos la habilidad en las dos manos, ¿verdad? Gracias a Dios que nos dio la habilidad para hacerlo de las dos manos. Y bueno, aquí nosotros ya nada más por último estamos instalando que es el mofle. Como si miras, volvimos a rozar el tubo que va para atrás, y para que no gastara mucho cliente. Y aquí nosotros ya le pusimos también su gancho, que también se les olvidó ponerlo. Aquí si mira la diferencia, ya el mofle ya está más para abajo, y hay un espacio ahí tanto en el gancho, también ya tiene su espacio en el amortiguador, y también ya tiene su gancho, y hay mucho espacio todavía del lado del mofle al chasis. Y aquí también está bien soldado, también hay espacio por la parte de arriba, por la parte de atrás. Y bueno, el flexible también está bien soldado también por ahí, y aquí como miras ya hay muchísimo espacio. Así es como debe de quedar un trabajo literalmente, y con el catalizador nuevo. Y aquí le pusimos también su unión y su gancho también con un tornillo. Si te gustó el video, dale like, suscríbete, y nos vemos para el siguiente video.